إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، الذي عدة الشهور عنده 12 شهرا في كتابه الكريم يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ومنها أيضا 1 مبارك وهي شهر رمضان، وأشهد أن حبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الذي أخبرنا فقال: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسلسلة الشياطين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن هذه النصيحة أوصانا بها النبي صلى الله عليه وسلم، التقوى الله سبحانه وتعالى. اتقوا الله، اتقوا ربكم، واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، إن وعد الله حق، إن وعد الله حق، فلا يغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إخوة الكرام، كنا بالأمس يعني قبل رمضان ندعو الله سبحانه وتعالى ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان، وكان دعاءنا أكثر دعاءنا: اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه وارزقنا صيامه وقيامه. وها نحن دخلنا في رمضان حتى مضى علينا نصفه وما بقي الآن إلا أيام. الله سبحانه وتعالى قد أخبرنا في القرآن الكريم حينما فرض علينا الصوم قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، فقال مباشرة: أياما معدودات. وهذه الأيام معدودات، لكن السؤال الآن: لماذا كنت تدعو الله أن يبلغك رمضان؟ ها نحن في رمضان، هل استفدت من رمضان؟ هذا هو السؤال. هل استفدنا من رمضان؟ كنا ندعو الله وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يدعون الله سبحانه وتعالى 6 أشهر قبل رمضان: اللهم بلغنا رمضان. لماذا؟ لأن في شهر رمضان شيء آخر. هل استفدت من رمضان؟ هذا السؤال. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين استفدونا من هذا الشهر المبارك. قال ابن رجب: ألا إن شهركم قد أخذ في النقص فزيدوا أنتم في العمل. صحيح أن في طبيعة الإنسان إذا بدأ شيئا يبدأ بقوة وبشجاعة، لكن في النهاية يضعف من أجل التعب، هذا صحيح، وحتى هذا نلاحظه في رمضان. لكن نحن علينا أن نرجع إلى قدوة الناس أجمعين، النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال لنا الله عنه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إذا النبي صلى الله عليه وسلم قدوة لنا. فالسؤال الآن: ماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل خاصة في هذه 10 الأواخر؟ أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. إذا نحن إذا دخلنا في العشر الأواخر نتعب، لكن النبي صلى الله عليه وسلم الآن يجتهد. فممكن ما عبدت الله سبحانه وتعالى كما ينبغي في يعني في رمضان، لكن هذه الفرصة لك. والعرب يقول الفرصة لن تدوم، هذه الفرصة لك. والعلماء يقولون ذهب معظمه وبقي أعظمه، يعني هذه العشر الأواخر أعظم في رمضان. إذن أخي الكريم لا تتعب، أختي الكريمة اكثري في الجهد، اعبد الله، ادعوه، أكثر في تلاوة القرآن واعبد الله كما ينبغي. النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشرة شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، وخاصة في هذه العشر الأواخر فيه ليلة، ليلة كريمة عظيمة شريفة، ليلة الله سبحانه وتعالى يقول لنا عن هذه الليلة فيها يفرق كل أمر حقيم، ليلة العبادة فيها خير من ألف شهر، ليلة تنزل فيها الملائكة حتى سجد الملائكة الروح منه، فهذه ليلة القدر. والله سبحانه وتعالى نزل سورة كاملة عن هذه الليلة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. أنزلنا ماذا؟ أنزلنا القرآن الكريم، يعني أنزل الله هذا الكتاب الكريم في ليلة القدر. فالله سبحانه وتعالى يقول وما أدراك ما ليلة القدر، يعني هذا السؤال ليس أنك تعرف لا، لكن السؤال والله يبين لك أيضا وما أدراك ما ليلة القدر، فقال أيضا ليلة القدر خير من ألف شهر، عبادة في هذه الليلة الله سبحانه وتعالى يضاعف لك أضعافا كثيرة. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر، بأمي وأبي. إخوة الكرام، الذي بلغه الله هذه الليلة وهو من المقبولين، والله ذلك هو الفوز العظيم وهو ذو حظ عظيم. فأخي الكريم فأختي الكريمة، الذي فاته هذه الليلة وذلك خسران المبين، نعوذ بالله أن هذا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث يقول لنا فيه ليلة، يعني في رمضان ليلة، فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها قد حرم. فاللهم أنت نسأل، أنت الذي بنعمتك علينا بلغتنا شهر رمضان، فاللهم يا الله نسألك أن لا تحرم علينا ليلة القدر. إخوة الكرام، في هذه العشر الأواخر علينا أن نقوم بتلاوة القرآن، بالدعاء، بالصدقات، بالأذكار، ألا نتعب، ألا نكون من الذين في هذه العشر الأواخر يتعبون. لا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يبلغنا ليلة القدر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Toute la louange appartient à Allah subhanahu wa ta'ala, le Seigneur de l'univers, le Créateur des cieux et de la terre. Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a prescrit 12 mois dans l'année. Et parmi ces 12 mois-là, il y a 4 mois qui sont sacrés. Et toujours dans ces 12 mois, il y a un mois qui est béni. Et c'est le mois de Ramadan dans lequel nous sommes. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite les bonnes actions.
et que la paix et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala soient sur ce noble prophète, l'imam des messagers, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ce prophète, qu'il soit béni, qui nous dit dans l'un de ses hadiths que lorsque rentre le mois de Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ouvre les portes du paradis, Allah subhanahu wa ta'ala ferme les portes de l'enfer et Allah subhanahu wa ta'ala et les démons sont enchaînés. Et toujours c'est dans ce mois béni de Ramadan qu'Allah subhanahu wa ta'ala bénisse le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Que la paix et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala soit sur Ibrahim, Abraham, soit sur Nuh, Noé, soit sur Moussa, Moïse, soit sur Isa, Jésus. Et que la paix et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala soit sur l'ensemble des messagers envoyés par Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous implorons la paix, la grâce et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala et son assistance sur nous, sur cette assistance, sur nos familles, sur le Togo et dans le monde entier. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous protège et qu'Allah nous préserve. Chers frères et sœurs en islam, l'un des conseils que le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous a fait, et l'un de ses derniers conseils, c'est la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Cette crainte d'Allah, le musulman ne peut jamais prétendre rentrer au paradis s'il ne craint pas Allah. Si tu n'as pas la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, ne te fatigue même pas avec la prière. Ne te fatigue même pas avec le jeûne là. Parce que c'est cette crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala qui va nous mener au paradis. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne cesse de nous rappeler cela. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran al-Karim, « Ya ayyuhannas, ô vous les hommes, ittaqu rabbakum, craignez votre Seigneur, wakhshaw yawman, et redoutez un jour, la yadizi walidun an waladihi shay'a, l'enfant ne sera d'aucune utilité à son papa. Et le papa également ne sera d'aucun secours à son enfant. Et Allah subhanahu wa ta'ala dit « Inna wa'adallahi haqq » La promesse d'Allah est certes vérité. La promesse d'Allah, ce jour de la résurrection viendra. Et chacun de nous, nous allons passer devant Allah subhanahu wa ta'ala et Allah va nous questionner sur l'ensemble des actes que nous avions posés dans ce bas-monde. « Inna wa'adallahi haqq » La promesse d'Allah est certes vérité. Fala yaghurrannakum al-hayat ad-dunya. Faut pas que ce bas monde là nous séduise. Wala yaghurrannakum. Et que le grand séducteur, le grand trompeur qui est Shaytan la'natullah alayhi, qu'il ne nous trompe pas également à propos d'Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et sœurs en islam, il y a de cela quelques jours, yani avant Ramadan, nous multiplions une invocation. Et cette invocation, c'est Allahumma ballagna Ramadan. Oh Allah, fais-nous parvenir au mois de Ramadan. Wa barik lana fi, bénis-nous le mois de Ramadan. Wa rzuqna qiyamahu wa siyamahu. Et aide-nous, assiste-nous, facilite-nous le jeûne dans ce mois, ainsi que le jeûne dans les journées et les prières dans les nuits. Nous voici, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala, nous sommes rentrés dans le mois de Ramadan jusqu'à ce que maintenant nous sommes à plus de la moitié du mois de Ramadan et nous ne comptons maintenant que des jours. Nous sommes à la porte du mois de Ramadan. Et vous savez, Allah subhanahu wa ta'ala nous a déjà informé. Lorsqu'il rendait obligatoire sur nous le jeûne, quand il dit « Ayyuhalladhina amanu, oh vous qui avez la foi, kutiba alaykum as-siyam », Allah subhanahu wa ta'ala vous a prescrit le jeûne. « Kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattakun » Comme Allah a prescrit ce jeûne-là à ceux qui vous ont devancé afin que vous ayez la piété. Et le verset qui suit en même temps, Allah subhanahu wa ta'ala dit « Ayyaman ma'adudat ». Ce ne sont que des jours. C'est un nombre de jours déterminés. Et nous voici, nous ne comptons maintenant que des jours. On ne compte plus des semaines. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte les bonnes actions que nous avons eu à poser dans ce mois de Ramadan. L'imam Ibn Rajab, c'est lui qui dit « Ala inna shahrakum qad akhadha fi naqs ». Votre mois, certes votre mois, il a diminué. Fazidu antum fil amal, et maintenant vous multipliez les bonnes actions. Ce mois est fini. Aujourd'hui nous sommes au 23 de Ramadan. Il ne nous reste que quelques jours maintenant. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte nos bonnes actions. Cela fait partie de la nature humaine. Lorsque nous commençons quelque chose, nous la commençons avec force, avec pugnacité, avec fougue. Mais lorsque nous tendons vers la fin, il y a une sorte de faiblesse qui rentre. Et là, nous diminuons en effort, nous diminuons
en pugnacité et en fougue. Cela fait partie de la nature humaine. Mais subhanallah, nous sommes maintenant dans les meilleurs jours. Et maintenant, questionnons-nous, qu'est-ce que le modèle, l'exemple parfait de l'humanité, qui est le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, qu'est-ce qu'il faisait dans ces jours-là? Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de prendre le prophète sallallahu alayhi wa sallam comme exemple. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, sa femme bien-aimée Aïcha radiallahu anha, c'est elle qui nous dit que lorsque rentre les 10 derniers jours, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في عشر الأواخر, c'est maintenant qu'il redouble d'efforts. Yani, le type d'effort que le prophète sallallahu alayhi wa sallam fournissait dans ces 10 jours-là, il ne l'a jamais fourni dans les autres jours. Regardez, aujourd'hui, nous nous sommes totalement dans le contraire. Ces 10 jours-là qui nous restent pour Ramadan, ce sont les meilleurs. Comme on le dit, le meilleur pour la fin. C'est le meilleur pour la fin. Dans Ramadan, c'est le meilleur pour la fin. Et donc, ces 10 derniers jours-là, c'est maintenant qu'il faut plutôt serrer les ceintures. Le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, vu l'importance de ces 10 derniers jours-là, il avait particulièrement une pratique. C'est ce qu'on appelle l'i'tikaf, la retraite pieuse. Le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, lorsque vient ces 10 derniers jours-là, il quitte la maison. Il va dans la mosquée et il ne se concentre qu'à l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il laisse ce bas monde-là derrière lui. Et il se concentre à l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alors pourquoi, chers frères et sœurs en islam, nous allons baisser les bras? Aujourd'hui, nous sommes maintenant dans les 10 derniers jours. Et il ne nous reste plus 10 jours. Il ne nous reste qu'une semaine. Et peut-être même 6 jours. Alors pourquoi ne pas profiter et adorer Allah subhanahu wa ta'ala dans ces 10 jours? Aïcha radiallahu anha, elle dit toujours que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, lorsque rentre ces 10 derniers jours-là, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est maintenant qu'il serre encore les ceintures. Il veille les nuits et surtout, il réveille la famille. Il réveille sa famille pour que cette famille-là aussi puisse profiter de ces 10 derniers jours. Toujours dans ces 10 derniers jours. Parmi les raisons pour lesquelles ces 10 derniers jours-là ont une importance particulière, c'est qu'il y a une nuit. Une nuit dont l'importance est vraiment capitale, remarquable. Une nuit dans laquelle Allah subhanahu wa ta'ala nous dit qu'elle prend toutes les décisions. Une nuit dans laquelle une adoration qui est accomplie est meilleure qu'une adoration accomplie dans plus de 1000 mois. Une nuit dans laquelle, subhanallah, il y a les anges, ces êtres-là qui ont été créés par Allah subhanahu wa ta'ala et qui ne désobéissent pas à Allah subhanahu wa ta'ala et qui ont été créés par de la lumière. La ya'soun Allah ma amarahum wa fa'aloun ma yu'maroun. Ces anges, ces êtres-là innombrables descendent cette nuit-là. Une nuit dans laquelle même le maître des anges descend, qui est Jibril alayhi salatu wa salam. Cette nuit, c'est Laylat al-Qadr. Chers frères et sœurs en islam, Wallahi, la nuit de Qadr, celui qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui a facilité, cette nuit-là, Allah lui montre cette nuit, et qu'il a adoré Allah, et qu'Allah subhanahu wa ta'ala a accepté son invocation, Allah a accepté son adoration, et bien voilà le bienheureux. Mes chers frères et sœurs en islam, celui-là qu'Allah subhanahu wa ta'ala le prive de cette nuit-là, Wallahi, il n'y a pas de malheureux plus que cet homme-là. Il n'y a pas de malheureux plus que cette femme-là. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala, qui nous a fait grâce et qui nous a montré le mois de Ramadan, c'est Allah, nous implorons également de nous montrer Laylat al-Qadr. Et que nous soyons parmi ceux-là qui adorent Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, dans un hadith, il nous dit que dans le mois de Ramadan, il y a une nuit, fihi layla. خير من ألف الشهر ست نويلة إلى ميوركو ميل موا من حرم خيرها فقد حرم celui là qui est privé de ce bienfait là et eh bien cette personne là subhanallah il a été privé de tout. Regardez, c'est dans cette nuit là que nous accomplissons surtout قيام الليل والله ومن أعجب العجب سبحان الله
dans cette prière de nuit là, où nous nous réveillons minuit, minuit 30, jusqu'à la prière de 3 heures, vous voyez qu'il y a des gens qui faiblissent encore ces moments. Et surtout les jeunes. Wallah, l'affaire là, c'est vraiment grave. Je prie dans une mosquée où il y a un vieux. Yani, le vieux, il dépasse mon papa en âge. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala les bénisse tous. Ce vieux-là, wallahi, à chaque fois que je vois ce vieux, subhanallah, je tremble moi-même. C'est un vieux qui ne peut pas tenir. Il ne fait que trembler. Yani, quand on fait Allahu Akbar, lui, il ne fait que trembler à cause de l'âge. Mais wallahi, c'est ce vieux-là, lorsqu'on fait la prière de Tarawih, il est toujours là. Et la nuit, à minuit 30, lorsque nous sommes là pour la prière de Qiyam al-Layl, ce vieux-là, il est toujours là. Quel que soit le nombre de pages qu'on lit, il est toujours là, il prie derrière nous. Et il ne fait que trembler. Mais au même moment, il y a des jeunes qui ont des discours qui sont incroyables. Vous entendez des jeunes qui disent non, ce n'est que des nafilas. Ce n'est pas obligatoire. Subhanallah. Nous sommes dans une nuit où le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, celui qui est privé de ce bienfait-là, il a été privé de tout. Voilà, lorsqu'on nous parle du paradis, et qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous dit, « Arduha samawat wal ardu uiddat lil muttaqin », ça ne nous dit rien. Lorsque Allah subhanahu wa ta'ala nous parle de l'enfer, est-ce que ça ne nous fait pas trembler ?« Kullama nadijat duluduhum baddalna duludan ghayraha liyadhuku l'azab » Wallahi, la jeunesse, c'est un bienfait. Allah va nous demander des comptes. Vous voyez des gens, on les réveille, va prier, dit non. Il est fatigué. Au même moment, c'est lui qui veille les nuits sur le portable. Mais il ne peut pas se lever la nuit pour prier. Wallahi, c'est quoi la jeunesse? On devrait pleurer même sur notre sort. Vous voyez des gens, on leur demande de se lever pour... Si tu n'arrives pas à adorer Allah subhanahu wa ta'ala dans cette période-là, quand est-ce que tu vas adorer Allah? Demandez à nos papas, ceux qui sont avec vous, posez-leur les questions. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse que nous soyons de ceux qui profitent de leur jeunesse. Wallahi, les jeunes, nous avons un défi à relever. Et c'est un dépôt, c'est une amana. Allah va nous poser des questions là-dessus. Toi qui investis ta jeunesse dans la désobéissance d'Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, honte à toi. Honte à toi, wallahi. Toi qui ne peux pas veiller ces nuits pour prier, wallahi, honte à toi. Et il faut te poser des questions avant qu'Allah subhanahu wa ta'ala ne te pose des questions. Parce que le jour de la résurrection, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit que nous allons tous passer devant Allah et Allah va nous poser à tous une question. Wa an shababihi, sur sa jeunesse, en quoi est-ce que tu l'as investi? Qu'Allah nous facilite les adorations dans ces 10 derniers jours. Avoir l'importance de ces 10 derniers jours et surtout de Laylat al-Qadr, Aïcha radiallahu anha, elle est allée voir le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et il lui dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, si Allah me montre cette nuit-là, qu'est-ce que je dois dire en cette nuit? Et le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lui a appris une invocation spéciale. Allahumma innaka afouun, tuhibbu l'afwa fa'afu anni. Allahumma innaka afouun, tuhibbu l'afwa fa'afu anni. Oh Allah, innaka afouun, c'est toi qui es le pardonné. Tuhibbu l'afwa, et tu aimes le pardon, fa'afu anni, et pardonne-moi. Avoir l'importance de cette nuit, c'est pourquoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a ici enseigné une invocation spéciale. Vous savez, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, un jour il montait sur le mimbar et il disait Amin, Amin, Amin. Et à la fin de son serment, les compagnons lui ont demandé, mais prophète sallallahu alayhi wa sallam, pourquoi est-ce que lorsque tu montais sur le mimbar, tu disais Amin, Amin, Amin? Et c'est là le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il lui dit que c'est Jibril alayhi salatu wa sallam qui est venu. Et Jibril m'a dit, celui-là qui va passer le mois de Ramadan et qu'Allah subhanahu wa ta'ala ne va pas lui pardonner ses péchés, eh bien que son nez soit écrasé, yani qu'il soit privé de miséricorde. Pour dire que celui-là qui va quitter ce mois de Ramadan sans avoir ses péchés pardonnés, wallahi, c'est un malheureux. Donc en ces nuits-là, invoquons Allah, demandons à Allah son pardon. Il y a un homme, on lui demande, mais pourquoi est-ce que toi, toujours dans ton soujour, tu dures? Pourquoi est-ce que tu dures dans ton soujour? Ou bien tu as un problème? Et c'est là, l'homme dit, non, j'ai beaucoup d'amis et je leur fais des invocations. En ces nuits-là, invoquons les uns pour les autres.
qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous pardonne nos péchés, qu'Allah fasse que nous puissions voir ce mois, cette nuit de Qadr, et qu'Allah fasse que nous puissions adorer Allah et que nos adorations, qu'Allah nous accorde les 1000 bonnes actions d'adoration. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya man ballaghana ramadan, Allahumma la tahrimna laylatal qadr, Allahumma waffiqna bi laylatil qadr, Allahumma waffiqna bi laylatil qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا صيامنا، ربنا تقبل صلاتنا، ربنا تقبل سجودنا، ربنا تقبل أذكارنا، ربنا تقبل صدقاتنا، ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. كالله سبحانه وتعالى نو باردون نو بيشي، كالله سبحانه وتعالى باردون نو بابا، كالله باردون نو بارا، كالله لور فاس ميزيركورد، كالله لي بينيس. ceux qui sont déjà partis dans l'au-delà, كالله سبحانه وتعالى leur accorde. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur accorde son pardon. Qu'Allah leur fasse miséricorde. Et ceux qui sont toujours avec nous, qu'Allah les bénisse pour nous. Qu'Allah leur accorde une longévité. Nous qui sommes également là, qu'Allah nous accorde une bonne préparation. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu lis-salah.